Lungei Kobilabostu. Ei ye iben Kobilabostu an. Kobilabostu raja, Suddhodon raja ei jaganot thedo. Ei se jagan mui degongor. Raja Suddhodone te ei jaganot olode thedo. Iyen olode Kobilabostu rajyogan. Raja Suddhodone thedo Siddhartho grihotik gurinei olode ta baba gorot olode beriyegi. Ei se Kobilabostu, gan mui video gurinei degongor, indiyo agey. Sekkene olode ei poddo pulor olode iye elakke, puskorini elakke. Ei siyeni ekkene dega olo. Ei poddo pulun dol gurinei putton. Tolo. Rajbari iyen do joi iyen ao. Iyen olode Rajputro Siddhartho. Ei poddo pulun. Poddo pulun. Puskorini iyen olode phul, poddo phul puttonne. Dol gurinei poddo phulun putton. Ei ye, iyeni olode Raja Suddhodone thedo se jagani Kobilabostu. Kobilabostu enei mui ekkene degongor. Rajputro Siddhartho ei jaganot olode royede ai. Lam lam hoyede je, tun tun no lam oi. Rajputro Siddhartho ei jaganottun te griho tek gocchede. Songsar tek gocchede olode jormo jora bedi moron ei seran dugottun mukto obatte. Bek asoktire hai gurinei porom suk nirban lab guribatte. Te olode songsar tyag gocchede. Jei, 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 jei. Mui ei, igun olode tara beradonni. Nanan jagattun ecchon tara yo. Nanan jagattun ecchon. Oi. Ei, nanan jagattun ecchon. Ei, giredi toyon. Uyo undittun somei paribo. Bere, bere si oi. Ora. Oi, oi, indittun o udi paribo. Na de, ei bekkani do edekken. Udi paribo to. Ar Rajbari. Ei ama manuchun sei sui jadon do. Ekkan 50 tenga ticket guri aro ami jelloi di ekkene. Sei jai. Ekkan 50 tenga iye, ekkan 50 tenga. Ekkan 50 tenga. Na oye. Undi guri. Undi. Aha, uttun no olode. Indi guri indi. Kobilabostu Suddhodon rajar rajdhani. Sakko jatiun olode ei jagattun debi onne ai. Bek olode onyo jattunne olode capture guri loyonne ai. Jehetu Buddhist-un olode ohingsa porom dhormo, Buddho, jara nahi Buddhist age, attun hingse ninde hissu nei. Oye, o. Ka he ano norom norom gura pore, yo, aje de. Oi, udi na sela, oi. Aho, tulila de. Ubo de. Indi andar te. Iye bo de, soitto bon bere na sela, oi ni. Oh, tomar le na bo de. Ei, tumi ajali ani no dela. Oi. Ei, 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 ei. Ei. Raja Suddhodone iyeni royede. Ei, Siddhartho. Siddhartho olode ei jaganot olode te roye, iyen tar rajbari iyen. Kopilabostu raj. Kopilabostut olode sekke Raja Suddhodone thedo. Siddharthor rajbari. He. Ene Rajputro Siddharthor. Olode iyottun, iyot olode royede ai. Dole gurinei ene jok jokke guri sajei toyon ju. Onyo dhormo obolombi gune. Tara ekkene iyeni degei degei olode tenga hadonne ai. Tenga hadonne ai. Ei ye, iyeni olode Buddhor ei pobitro jagani sade giye olode tenga olode horoj guri guri olode sei peye diye. Tenga horoj gurinei sema porede. Ubo ye olode poddo pulor puskorini ekko age siyot ekko. Ibeni sade giye olode tenga horoj gurinei sei peye diye. Tiyar guribo. Ei, Rajputro Siddhartho. Ei jagani do olode te do. Sekkene. Ei se jagani. Degangor mui video gurinei. Aja gorong bekkunottun gom lagibo. Morobo olode pulabo banga banga oye. Degangor iye. Rajputro Siddhartho olode ei jaganit royede. Oi, ubon se jai elong guri ami. Juni gom lagede oi, mo YouTube channel-lo doye gurinei subscribe guri diba. Bekkune mere sahajjo sombol guriba. Iben olode counter-an. Ticket guri aro samnedi ai. Main gate-to. Main gate-to. Ami ekke aro ettun ajer ole Nepal jebong udi ai, Kopilabostu. Ettun ajer ole ami Nepalot jebong udi ai. Nepalot jebong ettun nigili. Iyen Kopilabostu. Raja Suddhodone ei jaganot olode te bojobas gotto ai. Iyen ta rejjogan, Kopilabostu rejjogan iyen. Raja Suddhodone olode ei jaganot olode thedo. Dol gurinei. Mui di barotte olode sa ecchong. Rajar Suddhodon rajar olode rajbari iyen. Kopilabostuan mui degongor. Dibar olo ejongotte mui ei jagat. Punyor phol age ene. Mui edekken gurinei Buddhor pobitro jagani olode berei pangallidi ai agor jonmot. Iye hono somoy, ek somoy olode punyo kormo sompadon gocchong. Sei punyor phole olode ei jaganit olode bere, Buddho jekke elo, ei jaganit olode te bereyegi. Buddho onar pore olode te olode ei jaganit olode bereyegidi. Rajputro Siddhartho olode Buddho onar Bekkune gom thakko, sabbe satta sukhita hontu. 31 lok bek pranigun sugi odok, bekkunor dhormo gyan, dhormo sukku utponno ok. Bekkunor dhormo gyan lab ok, sodhormogan buji pattok, bek pranigun sugi odok, suge santiye suge mongole thei pattok. Iyen olode Kopila Bostu. Raja Suddhodone ei jaganot royede, Rajbari. Mo video bo iddur porjonto banenei banei ekka sej guri dim. Aja gorong bekkunottun olode gom lagibogoi. Ecche mono aja purelo. Kopila Bostugan hi loi song olode sei pelung. Sabbe satta sukhita hontu. Bek pranigun sugi odok. Ekkene degen. Ei ye degongor goda video guri degedung. Aja gorong mo video bo gom lagibo bekkunottun. Ei undi undi room agon bek degelung idi video banei. Ei undi undi room agon rajbariyanot, bekkani degelunge video guri aro. Aja gorong gom lagibo bekkunottun. Bekkani video banenei degelunge. Rajbari.